Right. Edrych yn dda, Scott. Diolch yn fawr. Barod. Mae'n oer. Mae'n oer, ydy fe? Mae fe'n digon oer. O, mae'n. Right, beth sy'n digwydd nawr, Newn ni dechrau ar pwyso. 10 bass, 4 to 600 for hour, please. So mae James nawr just yn pwyso'r pysgod, a bydd e'n galw'r pwysau mas i li, fel bod e'n gallu rhoi ar yr invoice i'r cwsmer. OK, gewn ni go bach? Wel, ys ti boi? 10, 4 to 6 bass for the diplomat. 7, 8, 90. A beth yw'r pwysau, Beth yw'r pwysau? 5, 6, 4, 5 kgs. Thank you. Twll reina yn y bocs. Right. Sgrifa diplomat fyna. Dip. Dip. And mynd i cael... O fe, James. All right, James, un i diplomat. Sloop, 10, 4 to 600 bass filleted, please. 10. Thank you. 3, 4. Hey, Scott. Yeah. Fel i ti'n mynd i pwyso'r un ar en? 5, 6. Hang on. Lovely. 5, 4, 9, 5. Thank you. Perfect. 8 lemon soul whole for more. 2, 9, 2, 0. O, mae pobl yn lwcus cael nhw i cynno. Beth yw lemon soul yn Cymraeg, de? Lleden llyfn. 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 Lemon soul. Lemon soul.